jutro. Svetlana Aleksić. Šta je rezistentna hipertenzija i kako se ova bolest leči, tema je o kojoj danas razgovaramo sa doktorom Nikolom Šekularcem, kliničkim lekarom kliničkog odeljenja za kardiovaskularne bolesti KBC Zvezdara. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Šta je to rezistentna hipertenzija? Pa po definiciji rezistentna hipertenzija je postojanje visokog krvnog pritiska uprkos lečenju sa minimum 3 antihipertenzivna leka u maksimalnim dozama, od kojih je bar jedan diuretik. Znači, prosto rečeno, to je hipertenzija koju mi teško lečimo, odnosno koja ne odgovara na naše lekove. Koji pacijenti boluju od ove vrste povišenog pritiska? Pa svaki lekar koji se bavi hipertenzijom sigurno u svojoj ambulanti ima bar nekoliko pacijenata kojima jako teško skida taj krvni pritisak i računa se da negde oko 20% čak ili 15 do 20% po literaturi pacijenata koji imaju hipertenziju boluju u stvari od rezistentne hipertenzije. Tako da taj procenat uopšte nije toliko mali i to je danas praktično jedna bolest koja je u fokusu zato što se računa da će za nekih 10 godina više od 50% svetske populacije imati problem sa hipertenzijom. A šta je razlog u tolikoj raširenosti te bolesti? Pa postoji više razloga. Praktično mi ne znamo još uvek sve razloge koji dovode do rezistentne hipertenzije. Jedan od najvažnijih je svakako genetski faktor, a osim genetike veliki uticaj na pojavu rezistentne hipertenzije imaju i faktori spoljašnje sredine, načina života, praktično ishrane, fizičke aktivnosti i tako dalje. Sad kako se leče? Koje su metode lečenja ovih pacijenata? Pa pre svega je potrebno utvrditi da li se zaista radi o pravoj rezistentnoj hipertenziji. Zato što postoji taj pojam neke lažne rezistentne hipertenzije kada se ispostavi da ili pacijenti ne uzimaju propisanu terapiju onako kako bi trebalo ili postoje neki drugi razlozi u smislu fizičke neaktivnosti, povišene telesne težine, visokog holesterola, pušenja i tako dalje. Dakle, moramo isključiti sve one faktore koji mogu lažno dovesti do te rezistentne hipertenzije, kao što su i neki sekundarni faktori u smislu bubrežnih oboljenja i tako dalje. I tek onda možemo reći da pacijent ima pravu rezistentnu hipertenziju, a ona se može lečiti nefarmakološkim metodama, zatim farmakološkim metodama kao što je neki specijalni lekovi koji se pojavljuju u poslednje vreme i kao noviji vid lečenja su te invazivne metode, odnosno interventne metode, među kojima svakako najznačajnije mesto ima upravo renalna denervacija. Zaustavit ćemo se tu. Imamo sada nekoga na telefonskoj liniji. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Izvolite, čujemo. Pozdravljam vas i vašeg gosta. Zovem... Samo malo glasnije, izvinjavam se. Pozdravljam vas i vašeg gosta. Zovem što imam problem povišenog arterijskog pritiska, dok mi je srčani pritisak nizak i otkucaj... Samo trenutak. Morat ćete da utišete vaš TV prijemnik da bismo vas bolje čuli. Isključila sam ton totalno. Halo? Halo? Da li se čujemo? A na telefon se ne čujemo, a isključila sam to na telefon. Sad vas čujemo, sad možete da kažete. Jel ništa niste čuli do sada? Halo? Halo? Mi vas čujemo. Imam povišen arterijski pritisak. Ide i do 180, dok je srčani 70 i otkucaj 70. Ne čujemo vas, izvinite, pokušajte ponovo da se javite. Rekli ste renalna denervacija, šta je to? Pa to je interventna metoda, invazivna metoda u lečenju rezistentne hipertenzije koja se pre par godina pojavila u svetu i koja je lansirana jednim velikim naučnim projektom među kojima je učestvovao i Institut za kardiovaskularne bolesti Dedinje. I to je metoda kojom se specijalnim malim kateterom koji se uvodi u renalnu arteriju, odnosno bubrežnu arteriju, praktično radiofrekventna ablacija, odnosno uništavanje nerava koji okružuju tu arteriju, koji su simpatički nervi, odnosno delovi autonomnog nervnog sistema koji je odgovoran za povišen pritisak kod tih osoba. Imamo ponovo nekoga na telefonskoj liniji. Dobro jutro. Dobro jutro. Htela da pitam doktora, ja imam jedan veliki problem. Ja imam po neki put visok pritisak, 170 na primjer sa 110. Možete da ponovite koliki pritisak? 170 sa 110.
Dobro. Onda imam pritisak 140 sa 120, 120 sa 100, 100 sa 80. Najniži pritisak mi je bio 80 sa 40. Pijem presorol, imam ludačko srca udaranje, mislim da će na grlo da mi izađe, gušenje, ne mogu da dišem kad mi srce radi, pa mi je jedan doktor iz hitne povećao dozu presorola. Inače, bila sam na eho srca, tu nema ništa. Od terapija pijem redovno presorol, 3 tace, izor kapsil kad imam taj visok pritisak ili kad mi se sastavi, onda mi kažu u hitnoj da žvaćem. Ako i on to ne reaguje, onda me zovu na špricanje. Da li to važno, da li ima nešto drugo, jer to me godinama prati? Da li bi ovo mogla da bude rezistentna hipertenzija? Pa praktično ne možemo tek tako to reći, znači mora se ispitati, dakle mora se uraditi pre svega 24-časovno merenje krvnog pritiska kontinuirano, dakle 24-časovni holter krvnog pritiska i videti o kakvoj se hipertenziji radi, u kakvim se uslovima javlja povišen pritisak, pošto čujemo da pacijentkinja ponekad ima i nizak pritisak i videti, prvo pokušati pravim izborom lekova. Znači put do dijagnostike rezistentne hipertenzije, prave rezistentne hipertenzije je prilično dugačak. Znači tek kada iscrpimo sve mogućnosti lečenja promenom načina života i dostupnim lekovima, tek onda možemo reći da se radi o rezistentnoj hipertenziji. Kada govorimo o renalnoj denervaciji, je li to sada kod nas rutinska metoda, kako se primenjuje? Pa još uvek nije, da kažem, rutinska metoda, a to je znači metoda koja je uvedena preko jednog projekta i u našu zemlju, a od skoro se primenjuje, se radi i u našoj ustanovi, dakle u Kliničko-bolničkom centru Zvezdara u saradnji sa Institutom za kardiovaskularne bolesti Dedinje i mi praktično sada već smo naručili katetere, dobili smo opremu, počeli smo da radimo, već smo radili nekoliko procedura i sada pratimo te pacijente, dakle polako ulazi u rutinsku praksu. Dakle, procedura sama po sebi nije komplikovana, pacijenti imaju neku malu pripremu i ona se radi u jednoj analgosedaciji, dakle jednom plitkom uspavljivanju pacijenta, znači bez intubacije i traje nekih možda pola sata, 20 minuta do pola sata. Pacijent dolazi ujutru, a može već sledećeg dana ići kući kada se isprati njegovo stanje. I koliko je sve uspešno? Pa postoje studije koje različito govore o stepenu uspešnosti te intervencije, ali postoji dobar, ukoliko se dobro odabere pacijent, postoji dobar efekat tog lečenja koji se može videti već posle 2 nedelje do mesec dana i kako vreme prolazi, tako i taj efekat se više i više pojačava i vidi. Šta je vaš savet svim pacijentima koji boluju od ove bolesti? Pa toj bolesti se mora pristupiti jako ozbiljno, zato što bez obzira što se pacijent možda dobro osjeća, iako ima visok krvni pritisak, u dužem vremenskom periodu, znači nakon nekoliko godina, taj krvni pritisak može dovesti do trajnog oštećenja mnogih organa, kao što su bubrezi, kao što je srce i tako dalje. Zato je treba na vreme lečiti. Dakle, ukoliko i na lekove pacijenti ne odgovaraju dobro, mora se videti o čemu se radi, moraju se uputiti odgovarajućim specijalisti koji se bavi rezistentnom hipertenzijom. Znači, kod nas u KBC Zvezdara sada postoji centar za lečenje rezistentne hipertenzije i pacijenti mogu se javiti u naš centar i mi ćemo dalje sprovesti dodatnu dijagnostiku i videti kako je najbolje da se pristupi lečenju tim pacijentima. Imamo ponovo nekoga na telefonskoj liniji. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. U programu ste, izvolite. Pa evo, baš povodom ove teme jutrašnje, juče sam skinula holter i imam ispred sebe analizu krvnog pritiska. Sada gledam, imam dosta varijacija, znači, ne znam, recimo u 19 časova 171 sa 90, u 19:30 144 sa 94, pritom je uvek otkucaji srca su preko 90 i recimo 95, gde se dešava da je najjači otkucaji srca su 121, u
10:30 uveče, znači u pola 11 uveče kada sam već bila pred spavanje, mirna, a jedno 4 meseca pijem Monopril Plus ujutru od 20 mg, Monopril običan uveče i takođe od 20 mg i Norvas od 5 mg 3 puta dnevno. Pritisak je konstantno, znači pod tom terapijom koja je u fullu 20 mg ujutru, 20 mg uveče, preko 130 recimo. Dakle, pritisak vam je i dalje isti? Pa visok je u odnosu na terapiju koju redovno uzimam. Doktore, šta je vaš savjet? Kašljanje, znači baš onako kašljem od kada koristim terapiju. Hvala vam mnogo što ste se javili. Šta je vaš savjet za našu gledateljku? Prvo treba taj holter, znači ne smemo gledati samo vrednosti, apsolutne vrednosti krvnog pritiska, nego treba vidjeti šta se tada dešavalo. Znači ako je pacijentkinja imala povišen pritisak recimo u 19 sati, a posle toga normalan pritisak, treba vidjeti da li je možda tada bila fizički aktivna, jer se dešava, mislim, normalan odgovor organizma u fizičkoj aktivnosti je skok krvnog pritiska. Druga stvar, znači ukoliko na neku kontinuiranu terapiju koju pacijent uzima duže vremena i dalje ne dolazi do adekvatnog odgovora, treba promeniti možda terapiju ukoliko nemamo odgovor na ove lekove. Danas imamo pregršt lekova koji se koriste u lečenju hipertenzije i koji uspešno se koriste svaki dan. Maltene imamo nove lekove i možda treba probati neku drugu kombinaciju. Ali naravno u savjet lekara. Apsolutno, naravno. Ljudi često skloni da uzimaju terapiju na svoju ruku. Pa to nikako ne preporučujemo. Dakle, svaki pacijent je priča za sebe i ne možemo generalizovati i reći da uvek uzimaju iste lekove. Znači, svakom pacijentu se mora posebno pristupiti i videti koji je najbolji terapijski koja je najbolja terapija za njega. Imamo ponovo nekoga na telefonskoj liniji. Dobro jutro. Halo. Dobro jutro, u programu ste. Ja sam Branka iz Rume, imam 65 godina. Htjela sam nešto da vas pitam. Ja imam pritisak već 30 i nešto godina i sad 1-2 godine, pošto sam imala tumor bubrega, ja sam se operisala na VMA i vodim evidenciju svaki dan, 3 puta na dan mog pritiska. Ja sad relativno imam za mene dobar pritisak, da vam kažem, recimo sad primjer govorim 133,88, pa 131,85, 131,91 i da vam ne kažem svaki dan 3 puta ujutru, u podne, uveče merim pritisak. Ali hoću nešto da vas pitam. Ja pijem moju terapiju redovno, ali doktore, da vas nešto pitam, kad imam pritisak, recimo kao jutros, 128 sa 98, popila sam sve moje lekove, a kad imam pritisak, recimo 117 sa 70 i nešto, ja mislim da ne smem da popijem svu moju terapiju, ja onda samo pijem metildop za održavanje pritiska. Ja pijem ujutru metildop, bromazepam, nifelat i presolol 50 i u podne je metildop, nifelat i bromazepam. Uveče je ista terapija kao i ujutru. Ako je u toku dana meni pritisak taj koji sam rekla, ja samo upotrebljavam metildop. Pitanje je za vas, da li je u redu što ja sama na moju inicijativu tako upotrebljavam tu terapiju i takav lek uzimam, radi toga što smatram ako uzmem celu terapiju da će to jako sniziti pritisak koji je recimo sad bio 117 sa 70 i nešto. Eto, toliko samo. Hvala vam mnogo što ste se javili. To je često zabuna kod naših pacijenata koji smatraju da ukoliko im se pritisak normalizuje na lekove, da oni treba da preskoče terapiju ili da prekinu sa uzimanjem terapije. Upravo suprotno, znači, iako imate dobar pritisak, treba da uzimate sve lekove koje vam je lekar prepisao. Dakle, ukoliko taj pritisak na terapiju pada ispod nekih 105 ili 100 mm žive, onda možda treba opet se javiti lekaru da se vidi da li treba neku dozu smanjiti ili neki lek zameniti. Dakle, uvek treba uzimati lekove, ne treba nikako na svoju ruku prekidati terapiju, pogotovo što ti lekovi imaju neku osobinu da ukoliko ih naglo prekinete, onda može doći do ozbiljnog skoka
krvnog pritiska. Hvala vam mnogo što ste bili gost ovoga jutra. Hvala vama.